dale, ese. Está, guacho. Pero en medio nomás se prende la... Pasó a mi costado, aunque lo sé. Te mató. ¡Vamos! Así tiene que ser el muñeco, guacho. Tira el tacho, Nico. No. Total le queda poco. ¿Qué es el tacho? Tiralo. No, tiralo. Sí. No, explota. Bueno, tirale lo que queda. No. Cagón de mierda. Hay que hacer más fuego, no, tenemos que cerrar. ¿Qué? Los bichos. Los bichos bolitas. Son todos bolitas. Volvió, Ahora están cayendo pirotecnia, ¿eh? Sí. Ahora se cae. No, que se caiga, que se caiga. Nico, ¿sabes lo que puedo hacer? Tirarle queroseno a esa madera. A esa, la que cruza ahí. ¿A cuál? ¿Cuál? A esta, a la grandota esa, a la rama. ¿A esa? Tenés cuidado, sí, ¿no? Tenés cuidado. Tirarle el tacho entero, no explota. La concha. La cajeta del loro. La teta. La boca. Tenemos audiencia, tenemos al viejo. Sí, está el viejo. Tú guardate esto, no se apaga más. No, mejor. Dinámico. Mira, Nico, hacemos una ceniza, porque no vamos a hacer. ¿Eh? No saquen una ceniza. No, está bien. Soy el Pinocho, tu nombre es Pinocho. Se tira, me cago de calor. La puta. Si no quieres que te pase. ¡Pa! ¡Puta! Me quemé una mano en la recargada concha de mi abuela. Hay una persona. No, mirá, reconcha ahí. Tirá el querosén. ¿Cuánto tiempo había? 5 y algo. 5 y algo. Con 5 euros.
Tirá el techo y corremos. La compañía más fuerte de este género. W el récord. Nah, el dios de los dioses, hijo de puta. Tirale más, tirale más. Compañía. Magia.